lan yr afon, fi wela lan yr afon. Fi wela pentre Aberdâr, dyna, fi wela pentre Aberdâr, lle gorau'r gad yn alon. Venedig Ynys Cynon, Venedig lan yr afon, Venedig lan yr afon. Venedig pentre Aberdâr, dyna, Venedig pentre Aberdâr, lle gorau'r gad y galon. Wel, dyma ni unwaith eto, cyfres newydd o pobl Gwenoro, gyda bobl rwy'n nabod o hyd y blynyddoedd. A heddiw mae gen i fy fraint fawr o gyfweld academydd a hanesydd enwog o Gymru. Fe'i ganed yn Llanelli ar ddydd Gwyl Sant, tua diwedd o ail rhyfel byd. Fy gwestai arbennig yw Sir Deian Hopkin. Wel, Deian, siwmai pethau? Yn dda iawn, falch iawn i gael y cyfle i gyfrannu i'r rhaglen arbennig. Diolch yn fawr i ti. Wel, fydde chweithio ni gyda fy fywyd cartre pan bod ti'n blentyn. Sut brofiad oedd i yn Llanelli pan yn tyfu fyny ar ôl yr ail rhyfel y byd ac ymlaen i'r 50au? Pa fath o cartre, pa fath o gymdeithas oedd i? Wel, mae'n rhaid i gofio oedd yn deulu eitha gwaraidd, teulu wedi cael ei addysgu, oedd wedi mynd i'r coleg, oedd y mam wedi mynd i'r coleg, oedd yn had wedi mynd i Aberystwyth yn brifysgol, ac mi roedd na dras clir iawn o bobl gelfyddydol cerddorol ac yn y blaen. Rhai o'n nhw yn enwog nes ymlaen, Cwr Plant Cwmdwr ac yn blaen. Felly, ges i brofiad arbennig, achos mi roedd Llanelli yn le oedd yn ffynnu, oedd digon o waith yno, oedd na awyrgylch, ffyniant o gylch y lle, gwahanol iawn i beth sy'n digwydd oddi ar hynny. Ac felly, geson ni'n codi mewn lle oedd yn Llywyrchu. So, aelwyd Gymraeg? O hollol Gymraeg, ac wrth gwrs Aunty Mati, oedd hi yn rhan o'r teulu, Mati Rhys, un o raidd o'n i arbrofi mwyaf ar ddysgu Cymraeg i oedolion ac yn y blaen, dysgu llawer cenhedlaeth o addysgwyr o goleg hyfforddi Abertawe. So, oedd hi'n deulu oedd wedi cael ei trwytho mewn celfyddyd a llenyddiaeth ac yn Gymraeg llwyr. A bues ti'n yr ysgol Dewi Sant, wrth gwrs? Yr ysgol Gymraeg gyda'r sir? Ie, wel, y mam oedd yn gyfrifol am sefydlu'r ysgol i'r graddau bod hi ac eraill wedi ymgyrchu i gael addysg Gymraeg i blant. Gorwyd yr ysgol ar ddydd Gwyl 47 pan o'n i'n 2 mlynedd oed. Ac es i'n am yr 8 mlynedd ac oedd hi'n ysgol rhyfeddol. Olwen Williams y Brifathrawes yn enwog wrth gwrs fel y ddysgwraig, Einus Thomas, ac fe geisio ni addysg rhyfeddol yn yr ysgol yma, sydd wedi bod yn sail i'r hyn nes i yn sicr o hynny. Dwi wastad yn gweud Gwenor bod wedi cyrraedd uchafbwynt y mywyd i yn 11 mlynedd oed, ond wedi llithro lawr y beth o'r hynny. O, diwedd achgen, na. Wel, nawr te, eithus ti wedyn i'r coleg Llanymddyfri. Awyrgylch gyfal gwbl wahanol? Na, wel, ti'n beth ddigwyddodd, oedd yn had yn athro gwyddoniaeth. Fe farw yn 44 mlynedd oed o leukemia, ac oedd y mam wedi codi fi ar ei phen ei hun, ond fe briododd hi arweinydd cyngor sir, oedd hi bellach yn henadur ei hunan yn y cyngor sir. Ond, ti'n modd, o'n i'n 11 mlynedd oed ar ymhen yn hun, a fe deimlo nhw falle, bod fi'n mynd i ysgol Ramadeg Llanelli, dylen ni gael cyfle i gael rhyw fath o brofiad wahanol. Enillus i ysgoloriaeth i Llandyfri, oedd hi'n talu'r ffïoedd i gyd, felly ddim hawdd i felly yn anfon i yno. Ar y cyfan, dwi'n credu bod hwnna wedi bod o fydd, ond, wrth gwrs, ti'n colli y cysylltiad cymdeithasol, ac felly ges i ddim yn nghodi fel eraill yn Llanelli ar ôl 11 mlynedd oed, ac i'r gradau hynny, dwi'n credu bod hwnna falle yn rhyw fath o golled, ond mi roedd y profiad yn Llandyfri yn un diddorol. Dwi'n yn gweud mwy na hynny, ond oedd e'n cryfhau chi fel cymeriad. Wyt ti'n meddwl ar y cyfnod hynny, a oedd ti wedi fynd lawr trywydd academaidd a hanes fel pwnc, wyt ti wedi dod i'r fawn yna pam oedd ti'n Llanymddyfri? Yn sicr, ges i'n dysgu gan athro hanes rhyfeddol. Charlie Bell, oedd
oedd e'n ddyn oedd yn cael profiad hanesyddol achos oedd e'n gyfrifol am un o'r tanks oedd yn ymosod ar Monte Cassino yn yr ail ryfel byd. Ac felly pan oedd e'n sôn am ryfel, oedd e'n gwybod popeth amdano. Oedd e hefyd yn hybu drama, a ges i gyfle i chwarae yn dramau Shakespeare a pob pethau felly. Oedd celfyddyd yn dana. O'n i ddim yn chwarae rygbi, a mae'n rhyfeddol falle yn Llandyfri, wrth gwrs, pawb yn chwarae rygbi, o'n i ddim yn chwarae rygbi. O'n i'n barddoni, o'n i'n greu cerddoriaeth. Ond fe dysges i lot fyna, ac wedyn ni, wrth gwrs, ennill ysgoloriaeth i Aberystwyth, lle o'n i yn y trydydd cenhedlaeth i fynd i Aberystwyth. Cyn iawn i fyna nawr, di wedi cael mynd at y ddewis cyntaf ni o gan o gyddoriaeth. Gwilym Simcock, Baba Blues. Beth ydy y rheswm am hynna, ti ddewis hwnna gyntaf? Pan o'n i yn Llandyfri, ac yn sicr ar ôl hynny yn Aberystwyth, fe gymes i ddiddordeb mawr mewn chwarae jazz. Ac fe dysgus i sut i chwarae yn Llandyfri, ac o'ch chi'n chwarae boogie a blues ac yn y blaen. Ar ôl hynny, wrth gwrs, ges i gyfle i wneud lot fwy na hynny, ac wedi chwarae byth o ddiar hynny. Mae Gwilym Simcock yn un o'r cerddorion mwyaf rhyfeddol i ni wedi cynhyrchu o Gymru, ac mae'n awr yn rhyngwladol. Ond mae hwn yn ddarn o ddyn ysgrifennu sydd yn atgoffa i o'r math o gerddoriaeth yn ei ceisio gwneud, ond byth o safon Gwilym Simcock ei hunan, Baba Blues. You're listening to Talk Radio Wales, streaming live across the World Wide Web, 24 hours a day, 7 days a week. Great music, great stories. This is Talk Radio Wales. Wel, dyna ni, Baba's Blues, Gwilym Simcock, un o ffefrynnau mawr Sydayan. Nawr te, gyfeiddies ti wedyn Brifysgol Aberystwyth, lle wneithus ti gwblhau dy ddoethoriaeth. O ti'n mwynhau y Brifysgol? O ti yn dy elfen yn y Brifysgol? Wel, dreiliais i chwarter canrif ar y staff yn Aberystwyth, a cyrraedd pennaeth yr adran hanes yn y pen draw. Na, oedd hi'n gyfnod diddorol iawn. Ges i gyfle i wneud lot o waith tu allan hefyd ar gyngor cenedlaethol y BBC yn Lloegr, Llyfrgell Cenedlaethol, ges i'r fraint o fod ar y cyngor yno am 15 mlynedd. Oedd hi'n fywyd amrywiol, o'n i hefyd yn chwarae jazz gyda llaw ar draws Cymru ar yr un bryd, gyda bandiau. Ac felly oedd hi'n gyfle i wneud pob math o bethau. Ond y dweud hynny, dysgus i lot am ddysgu myfyrwyr, mae lawer ohonyn nhw nawr wedi cyrraedd gyrfaoedd da dros ben, cyfryngau ac gwleidyddiaeth ac yn y blaen. Ond pan o'n i ar ddiwedd y chwarter canrif yna, o'n i wedi ailbriodi ac oedd teimlo bod eisiau symud ymlaen. Oedd yn ddwy modryb i o'n byw gyda ni, o'n nhw wedi marw, oedd neb gen i bellach, oedd teulu wedi mynd, ac felly bendyn hwnna ni bod rhaid gadael, ac o'n i'n ffodus iawn i gael swydd fel deon yng nghanol Llundain. A mae rhaid yn dod o Llundain, oedd hi'n gyfle i ni ddod nôl i Llundain, oedd dinas o'n i'n hoff iawn ohoni blynyddoedd maith yn ôl. Ac o hynny, wrth gwrs, ges i'r cyfle i ddatblygu gyrfa wahanol. A hynny ydy, traws newid o fod yn hanesydd, a wi dal yn hanesydd i ryw raddau, ond i ddod yn rhywun oedd yn tywys prifysgol
Ac oedd hwnna'n brofiad diddorol dros ben ac wedi mwynhau hynny i reitha. Ie, wedi deall. Ond dewn ni mlaen at y cyfnod na yn funud. Gwleidyddiaeth yn Aberteifi, a Cheredigion, ac Ylystan Morgan, a referendwm 79. O ti hefyd, dim dim bod cerddoriaeth ac hanes, o ti yn nghanol bwrlwm gwleidyddiaeth y cyfnod, oedd e ti? A mae'r gair bwrlwm dwi'n credu yn berthnasol iawn, achos oedd hi'n gyfnod byrlymus yn hanes o Blaid Lafur. Dwi'n bod sgwennu am y Blaid Lafur, wrth gwrs, beth oedd hi ar hynny. Ond ges i'r cyfle i fod yn gadeirydd Blaid Lafur yn Sir Aberteifi, ac wrth gwrs yn bwysicach na hynny fod yn asiant i Ylystan Morgan yn ei etholiad yn 74. Ac o'n i'n ffrindiau agos iawn, oedd parch mawr gen i, edmygedd mawr gen i at Ylystan. Ac ddysges i lot o ddiwrth o fe am sut i drin pobl ac yn y blaen. Ond a dweud hynny, chymod, oedd hi'n gyfnod anodd iawn yn y Blaid Lafur, achos oedd chi yn y ranialwch yn wleidyddol o 79 ymlaen, ac oedd dim fawr o beth byddai datganoli'n dod, ac fe ddath ar ôl i fi adael Cymru. Yeah. Ond o'n i wedi ymgyrchu yn frwd iawn dros datganoli, ac o'n i siomedig iawn am y canlyniad yn 79, ond rhyfeddol bod wedi atgyfodi. Beth wyt ti'n meddwl oedd y rheswm mawr am y fath goten gawson ni yn 79, ti'n meddwl? Beth eithaf allan o le? Wel, i ti Gwynoro yn gwybod gymaint a neb y broblem o'n i'n gwynebu. Hynny ydy, rhyw fath o rhwyg rhwng y Gymru Gymraeg a'r Gymru Saesneg, os allu alwyd hynny. Hefyd, y drwg dybiaeth bod hyn yn rhywbeth oedd yn anmerthnasol i Gymru. Oedd na ffrwd yn y Blaid Lafur yn credu bod rhywbeth rhyngwladol yn bwysicach na rhywbeth cenedlaethol. Ac o'n nhw'n teimlo bydde cael rhywbeth cenedlaethol yn Gymru, falle tanseilio y gallu fod yn sosialydd rhyngwladol. Ac i'r graddau hynny, o'n nhw yn benderfynol bod rhaid glynu at rhyw fath o deyrnas unedig a rhywbeth lawer mwy eanfrydig. Ond nhw ddim yn gweld pwynt. Ac hefyd, wrth gwrs, ofni y blaid, ofni Plaid Cymru, ofni cenedlaetholwyr, ac ofni'r garfan Gymraeg. A dwi'n credu bod hwnna yn ddiddorol iawn, achos oedd arweinyddiaeth y gwrthwynebwyr bron i gyd yn uniaith Saesneg. Oedd hi'n gyfnod anodd ac oedd hi'n gyfnod rhyfedd. Wel, cyn mynd mlaen nawr i'r ganrif yma, beth am yr ail ddewis o gerddoriaeth? Carl Jenkins, Requiem. Nawr, lle mae dewis yna wedi dod o Dian? Wel, mae yna ddau rheswm. Yn gyntaf, mae cyfansoddwyr gyda ni yng Nghymru, ond dwi'n credu un o'r goreion ydy Carl Jenkins, achos mae pawb yn gwybod am Adi Emus, ac wedi penderfynu ar introit o Requiem. Ac gyda ar y record yma, mae Catrin Finch yn chwarae a Cor Caerdydd hefyd. So mae hwnna'n adlewyrchu cerddoriaeth glasurol Cymraeg. Ond hefyd, gystadles i fel myfyriwr mewn band yn erbyn Carl Jenkins. Ac rhaid fi ddweud, oedd dim gobeith yn ei ennill yn y gystadleuaeth na, oedd Carl Jenkins yn athlylith. Ac fe ath ymlaen i gael gyrfa mewn jazz hefyd i ddechrau, gyda Soft Machine. Ac mae'n gerddor arbennig tu hwnt. Ond mae'r darn yma, dwi'n credu, yn dangos pa mor ymryddawd yma yn cwmpasu pob math o gerddoriaeth. Iawn.
You're listening to Live Stories on Talk Radio Wales. The people at the heart of your community telling it as it is. Carl Jenkins. Nawr te, fi ysdi'n isganghellor a phrifweithredwr. Prifysgol y South Bank. Dweud ychydig am y cyfnod yna. Bron degawd. Fel oedd hi, beth oedd y profiad? Beth oedd y gyfraniad ti'n teimlo? Rwy'n yn disgwyl cael y swydd yma, mae rai fi ddweud, ychydig iawn o gyfle ges i gael dyrchafiad o'r fath yna, a'r unig gyfweliad ges i oedd yn South Bank. Ond o'n i mor ddiolchgar i gael y cyfle i fod yn isganghellor yn Llundain. A mae hynny yn fanteisiol iawn, achos oedd hi'n brifysgol enfawr, yn fwy na Aberystwyth a Bangor gyda'i gilydd. Dros 5 ar 20 o filoedd o fyfyrwyr. Ac hefyd, ti'n bod, pob math o adnoddau gwyddonol o nyrsys, yn 9,000 o nyrsys, ac yn y blaen. Ac oedd yn gyfnod brylymus iawn hefyd yn Llundain, achos lot o arian yn mewn o Ewrop, o'n i'n cymeryd rhan fawr yn hynny, o'n i'n cadeirio un o'r cwmnïau oedd yn adnewyddu dwyrain Llundain ac yn y blaen, ges i gyfle i wneud lot o waith fyna. Ac oedd y cyfle i dywys prifysgol o'r fath yna yn fraint enfawr yn enwedig. Prifysgol oedd yn arbennig o'n pobl oedd ddim wedi cael cyfle mewn bywyd. Ti'n bod, ar y cyfan o'n nhw'n cyrraedd yn 5 ar 20 mlwydd oed. Falle treiar ohonyn nhw a mwy yn dod o dras lleiafrifoedd. Llawer iawn hyn nhw'n gwneud cyrsiau rhan amser ac yn y blaen. Ond gweld rheini yn ffynnu ac cael gradd o unrhyw fath yn rhyfeddod. A dwi falle yn argyhoeddiedig bod eisiau ni fod yn lawer dangos mwy o barch i brifysgolion sydd yn cymeryd pobl heb fantes yn ytrach na cymeryd nhw a pob mantes yn ei bywyd. Wyt ti'n meddwl bod hwnna wedi gwella yn y 20 mlynedd diwetha neu gweithygu ti'n meddwl? Beth yw'r deimlad ni? Dwi'n credu bod wedi gwella, dwi'n credu bod ni'n ymdrechu, ond y trafod ydy mae'r dyled nawr ar ysgwydd yn myfyrwyr gymaint. Mae yna lawer o myfyrwyr sydd yn gweld hyn yn gweud o'i teuluoedd yn gweud, allwn nhw'n cael dyled o 100,000 ar ddiwedd y gyrfa fel myfyriwr, ac felly dwi'n creu lot o myfyrwyr wedi penderfynu gwneud rhywbeth gwahanol. Na, dwi ddim yn credu bod ni'n ymestyn digon, ond mae'n ymdrechion ydi bod, a mae prifysgolion fel South Bank yn gwneud gwaith rhyfeddol yn hynny. Ond dyn nhw'n cael y cydnabyddiaeth gyda llaw, achos yn y table, yn y rhengoedd, maen nhw'n reit ar y gwaelod. A dwi'n credu bod hwnna'n dangos bod nhw'n gwneud gwaith da. Da iawn. Nawr te, cyn bod ni'n mynd rhy bell, defen ôl ychydig, i ni sôn am swnest ti unwaith bod ti'n bod yn gysylltiedig gyda Llyfrgell Genedlaethol. Fe ddethais ti'n lywydd Llyfrgell Genedlaethol. Beth am y dyddiau hynny? Wel, ar ôl ymddeol, o'n i'n gwneud lot o waith gyda Llywodraeth yn Lloegr, ond o'n i hefyd i'n mynd i brifysgol arall fel isganghellor am gyfnod ac y cwmni benthyrgiadau myfyrwyr. Ond ges i'r gwahoddiad i ddod i mewn i fod yn llywydd, ac oedd e'n fraint o'r eitha, achos oedd gen i barch mawr y Llyfrgell Genedlaethol wrth gwrs, o'n i wedi bod ar y cyngor yn y gorffennol, ond oedd y cyfle i fod yno fel llywydd yn arbennig. Yr unig broblem oedd i mi, o'n i'n byw yn Essex, ac oedd y daith o Essex i Aberystwyth lawer rhy hir. Ga'r ddiwedd yn hymor, ges i'r cyfle i fynd ymlaen am dymor arall, ond benderfynais i, oedd hi'n rhy anodd i dreulio oriau ar trenau a bysydd ac yn y blaen, i bod llywydd llywydd y Llyfrgell Genedlaethol mewn swyddogaeth sydd yn bwysig o fewn Cymru hefyd, ar y cyfle i fod yn rhan o'r rhwydwaith. Ac o'n i'n cael y cyfle yna gymaint allan ni. Mwynhau sy'n fawr iawn, ond yn bobl anhygoel garedig ac goddefgar hefyd. A ges i lot o ffrindiau yno ar y cyngor ac hefyd. Ond yn y pen draw, dwi nawr wedi dysgu cymaint o ddi ar hynny. Ond beth oedd hynny di roi cyfle, wrth gwrs, oedd mi ddod yn gadeirydd Cymru'n cofio. Ac oedd hwnna'n rhan bwysig iawn ac y bod yn ymgynghorydd i'r Carwyn Jones yn gyntaf a wedyn i Mark Drakeford ac i weithio gyda tîm arbennig yn Aberystwyth a Thu Hwnt i greu cynllun i gofio y rhyfel cyntaf ac ges i gyfle i gyfarfod y phobl ar draws Ewrop
ac yn y blaen, ac oedd hwnna'n gyfnod arbennig i ni, a dwi'n falch iawn bod wedi cael y profiad. Oedd y profiad yna, y gysylltiad yna gyda Carwyn a Cymru, cofio, a'r ail rhyfel byd, rhyfel byd cynta, oedd hwnna wedi dod o'r ddyhead a diddordeb gyda ti dy hunan fel hanesydd, neu o le ddeithodd y cyfle? Wel, bod yn onest, Gwynor, o'n nhw'n credu bod nhw'n chwilio am rhywun oedd y fol yn cymeryd y baich ar ei ysgwyddau. Ac oedd yn ddidal gyda llaw, ac bod pobl yn credu wedi alwa o hyn. Ac o'n nhw moyn rhywun, falle, a oedd bod llywydd y Llyfrgell Genedlaethol yn rhan bwysig o hynny, ond o'n moyn rhywun oedd fod yn tynnu at ei gilydd y gwahanol gyrff a'r cymdeithasau i greu rhyw fath o bwyllgor mawr i dywys y peth yma ac i helpu pobl i gofio y rhyfel yn gyflawn. Na, dwi hefyd yn falch bod wedi cael cyfle, achos dwi yn hanesydd o'r cyfnod yna. Dwi'n ysgrifennu ar y cyfnod. Ac felly oedd e'n berthnasol iawn i'r hyn oedd yn ddiddordeb mawr i mi yn bersonol. A mae'n dal yn ddiddordeb. Dwi'n dal i ysgrifennu, a dwi'n nawr ysgrifennu mwy a mwy ar y cyfnod yna, tra bod fi yn edrych ar beth arall i wneud. Ond fe ddeithas ti hefyd mewn cysylltiad gyda bobl dra bwysig yn Gymru, sef Carwyn a Mark Drakeford, ac fel wyt ti'n teimlo mae pethau heddi yn datblygu yn herme gwleidyddiaeth Cymru, a gytundeb dweud ar rhwng y blaid a llafur, a di hwnna'n oedd yn anhepgol bod eisiau fe ddigwydd? Dwi'n credu, yn y pen draw, mae gyda ni gynllun etholiadol sydd yn gwneud anodd iawn i unrhyw un i ennill i blwy yn llwyr. Ac felly mae rhaid cael rhyw fath o gyfaddawd. A mae hynny'n digwydd ar draws Ewrop gyda llaw, nid yn unig yma. Ac felly, ond dwi'n falch iawn i weld sut mae Cymru wedi ffynnu o dan datganoli. A'n enwedig yn ddiweddar, y flwyddyn diwetha, lle mae polisi y Cymru wedi bod mor effeithiol i gymharu hyn sy'n digwydd yn Lloegr. A mae pobl yn edrych ar draws y ffin ac yn eiddgar iawn i weld sut allwn ni ddysgu o Gymru ar Alban. Sut maen nhw yn medru ymddwyn yn hyn. Dwi'n credu bod datganoli wedi cael ei gryfhau yn od iawn trwy Covid. Ac felly dwi'n hyderus iawn y bydd na ddyfodol disglar iawn i Gymru. Cwestiwn mawr ydy, beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl Brexit, a dwi wrth gwrs yn fel tithau, yn un sydd yn difaru'n fawr iawn bod ni wedi gwneud y penderfyniad yna, mae rhaid ni fyw gyda fe, ond dwi'n credu bod gyfle falle i Gymru i dorri cwys gwahanol ac i greu dyfodol gwahanol, ond gawn nhw'r cyfle, pwy oed? Wel, cyn ma'n ni'n dod i orffen, Deian, beth am dy drydydd ddewis? Cissy Crawford, Another Source. Beth amdani, beth ydy hi? Wel, mae Cissy Crawford yn ddiddorol dros ben, achos mae o dras Bahamian, o Bahamas, ond hefyd yn Gymraes o Ferthyr. Ac mae nawr yn dod yn enwog iawn, mae'n ifanc iawn, mae'n perthyn i ffrwd newydd o gyfansoddwyr a cherddorion sydd nid yn wedi clymu hi un dill, maen nhw'n canu bob math o gyneuon gwahanol. Ac yma, mae hi yn wedi cynnau album gyda cyfeilydd, a cyfeilydd wrth Gwilym Simcock a Sinfonia Cymru. Ac mae'r darn yma wedi dewis, mae'n dechrau'n Saesneg, mae'n symud ymlaen i Gymraeg, a wy moyn darn Cymraeg i glywed rhywun sydd yn medru canu can fodern gyfoes sydd yn cymharu unrhyw beth rhyngwladol, ond hefyd yn y Gymraeg. A mae hynny dwi'n credu'n dangos bod yna ddyfodol disglair iawn i'r iaith hefyd. Mae dail y goedwig yn crynu dan y llwyr, yn adlewyrchu'r golau ar y pellau rewd awr. Mae harddwch dal yma yn ystod y tymor hir y côr, yn gyforoesi at ei brofi i'r yneidiau ifanc yma. Yn gadw'n agos i'w gilydd yn y nos i gadw'r gres. Teimlad o amddiffyniad rhag yr awyr tywyllon. Yn yr awyr ddi uwch ben mae'r sir yn disgleirio. Maent yn chwilio. You're listening
to live stories on Talk Radio Wales. The people at the heart of your community telling it as it is. Wel, mae gyda ti wedi cyflawni llawer, a mae yna nifer gallen ni westri gyfell. Ti'n bod, adrodeddu wedi rhwyddfeiniwr, Dinas Llundain, dyfawdwy gwobr, Prif Weinidog Cymru, Gwr Dewis Sant, ac hefyd wneud yn farchog, gan ei mewn rhydi. A te, pa un sydd yn rhoi'r... pa un ti'n hapusach gyda ni, yn prawd ohono, neu beth bynnag. Beth bydd y deulu'n dweud? Beth bydd yn fam yn dad am i dweud, wel, mae Deian wedi cyflawni, beth bydden nhw am i nodi yn bennaf? Dwi'n credu bydden nhw wedi ymfalchio yn y ffaith bod wedi cael gyrfa o unrhyw fath mewn prifysgol, ond nhw'n credu bod prifysgolion yn bwysig dros ben. Dwi'n credu bydden Fodryb Mati a mam wedi ymfalchio fwy i fod yn llywydd y Llyfrgell Genedlaethol. Dwi'n credu bod hwnna iddyn nhw yn lawer pwysicach ag unrhyw beth arall wedi cyflawni. Ond mae rai fi dweud, dwi ddim yn gwahaniaethu. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r gwahanol sefydliadau sydd wedi cydnabod hyn. Dwi'n yn siŵr pam gyda llaw Gwynoro ambell wyth. Ond na ni, ti'n bod, mae'n ddirgelwch mawr o fi, ond eisteddes i am gyfnod ar y pwyllgor sydd yn rhoi anrydeddau rwy'n addysg ym Mhryden. Ac mae rhaid i ddweud, mae yna dipyn o loteri yn mynd ymlaen, ac felly wy'n falch iawn bod fi falle wedi ennill dan o'r loteri yna, edrych na cael yn anwybyddu yn llwyr. Mae yna gormod o bobl yn cael ei anwybyddu, a dwi'n nawr yn gweld hyn yn ddyddiol. Felly, wi wedi bod yn ffodus iawn, ond dwi'n meddwl am y bobl sydd ddim wedi bod mor ffodus. Cyn bod yn gorffen, mae'n amlwg bod ti'n berson sy'n llawn egni o hyd. Wel, sut wyt ti'n ymlacio? Pryd mae Sir Deian yn... a fel mae'n ymlacio? Cerddoriaeth, darllen sgrifennu lot, ac ymwneud efo elusennau o bob math. Mae dy fi, dwi'n rhan o sawl elusen, ac yn cymryd rhan mewn gweithgaredd gyhoeddus hefyd, sydd yn tynnu fi allan o'r tŷ pan mae'r rheolau yn gadael ni wneud hynny. Ac dwi'n credu bod amrywiaeth bywyd yn bwysicach na cael un ffrwd. Ac felly, Jack of all trades, dyna wi, ac yn feistr i ddim un ohonyn nhw. Iawn. Wel, Deian, mae wedi bod yn bleser siarad y ti, a cael mewn welediad i fywyd mor gyfoethog a hynod ddiddorol. Diolch am dy amser, ac am ymuno â mi ar gyfer straeon bywyd ar Talk Radio Wales. Diolch i golygydd hefyd, i gynnyrchydd Alan Evans, a diolch i chi am rando. Dyma ni, Gwynoro Jones yn dweud hwyl fawr, hyd y sgwrs nesaf. Da boch. The chaff wheels turn for the last time in the Rhondda tonight. The Davy lamps that shone so brightly, there's no more need for their light. As the last piece of coal is cut from the belly of the Black Sea hole, a man walks home alone, past the church full of mourning souls. Throughout his lifetime he has fought, he has given his life. In tears the congregation sing, come round that old man